Suruh pasti mertua lu suruh angkutin kemari. Lu. Eh, sembarangan lu, rasa gua udah kelaparan. Kalau nggak punya modal jangan nyolong punya orang dong. Enak kalau ngomong. Enak modal, tahu nggak lu? Lu kagak ada laku lu begini urusan lu. Gue nggak takut. Bukti, bukti. Lu rasa gua takut lu? Gua juga kagak takut, tahu nggak? Dulu jangan lu. Coba lihat, Mak. Badannya sama sama badan dia. Jangan. Allah. Masya Allah. Ini apa-apaan? Jangan apa-apa. Kurang ajar. Miren! Miren! Wah. Sini lo. Lihat, lihat. Ampun, ampun. Ampun, ampun, ampun. Gue cek mampus lo. Ini juragan banyak-banyak amat beli sepeda. Beli sepeda? Ini sepeda buat apaan, Gan? Beli ini aja yang bener. Segala beginian. Juragan menjadi tukang rongsokan. Lu gue lagi marah, jangan macam-macam sama gue. Hah? Ini gue mau tanya, hujan kagak apa kagak? Nganyut kagak apa kagak? Ini lu kerjaan lu kali ini. Kerjaan lu kali, Ren. Ini sama lu gue, Ren. Ini yang bawain siapa? Emang saya bawain siapa lah? Gara-gara dia gue jadi diomelin lagi deh. Oh. Ini gara-gara siapa yang begini, Gan? Lu kali bercanda. Ya mana saya tahu. Ini kan punya orang sebelah. Kalau dia datang kemari, dah, Rin. Bercanda dong gue, Rin. Jangan keliwatan amat, Rin. Ini kelihatan lu. Emang lu siapa yang bawa kemari emang? Lu ngapa ngomelin dia lu? Ya kalau juragan ngomelin saya ngomelin siapa, Gan? Ahmad! Yang sini lu lihat nih. Lu lihat nih bandai bapak lu kagak ada. Aduh. Tuh, coba lihat. Wah. Bagaimana ini kalau babe lu datang? Nyolong nih. Hah? Bang, saya nyolong nih, Mak nih. Nyolong nih, Mak nih. Bener, Mak. Ya Allah, kemana ya? Dah ada lembat. Mat, lu lihat, Mat. Tuh dia tuh, Mat, Pak Amir yang nyolong, Mat. Mau dia, no. Iya, Pak Amir kan yang nyolong, lu lihat tuh semua ada di Bang Irin kali, Mak, yang mindahin nih. Iya, gua rasa dia nih. Udah sama. Wah, munyain kita, Mak. Hah? Nih bukti nih di sini kan semua barang-barang bapak yang hilang nih. Astagfirullahaladzim. Semua ada di sini. Perempuan. Dibawa kemari nih, pasti nih. Baru datang udah ngomel. Kira-kira. Lu ngomong apa? Siapa yang naruh di sini kalau bukan di sini bangsatnya coba? Ini lu apa-apaan nyalain gua maling. Siapa yang taruh di sini gua kagak tahu. Gua lagi marah-marah. Jangan-jangan lu punya siluman lu. Lu punya siluman lu tiup pindah kemari. Pak Amir, diam lu. Kalau nggak punya modal jangan nyolong dong. Wujud. Ya ampun, orang miskin lu. Siapa yang nyolong? Siapa? Ini sepeda Mama tadi di sini. Lah, siapa? Biarin, biarin. Terus, terus, terus. Terus, terus, terus. Pak Amir, apa? Jangan mentang-mentang badan gede, kuat ngangkat tong, dipindahin ke sini. Jangan begitu dong. Ya lagi lu yang bener aja. Masa orang gemuk begini segala bawa sepeda bejat begini. Lu yang disuruh pasti mertua lu suruh angkutin kemari. Lu. Sembarangan lu, rasa gua udah kelaparan. Kalau nggak punya modal jangan nyolong punya orang dong. Enak kalau ngomong. Enak modal, tahu nggak lu? Lu kagak ada laku lu begini urusan lu. Gue nggak takut. Bukti, bukti. Lu rasa gua takut lu? Gua juga kagak takut, tahu nggak? Dulu jangan lu. Coba lihat, Mak. Badannya sama sama badan dia. Jangan. Emang kalau anak udah gede-gede udah enak. Nyuruh aja. Siapa dulu dong. Kalau begini kan kita jadi enak. Bisa kita ini urusan. Makanya mesti dengerin omongan emak, ya. Mama mau teruskan kalau suruh mama. Iya, memang mesti mau lu anak makan. Paling ganteng sedunia. Enggak ada yang ngalahin mama. Mama kayak siapa tuh bintang film ini tuh yang ganteng tuh, yang unjuk mancung. Oh, siapa tuh? Siapa ya? Stone gitu tuh. Oh, Rolling Stone. Itu yang Rimbo. Oh, Rainbow. Yang Mbak Stengun. Mama tuh pantas kalau main di hutan gelayutan kita jadi dia ya. Monyet tuh, Mak. Banyak, Mak, ya, duitnya, Mak. Banyak ya. Pokoknya Iyong dapat, Mamat dapat. Dapat. Iya, pokoknya persen nanti. Bagi rata nih, bagi rata nih. Pokoknya dibagi. Tenang aja, anak sih tenang aja. Bagaimana orang tua bilang. Ya, tapi ya masih seimbang kan? Denger lu bener-bener lu kecil mulut lu gede bacot. Lu. Pokoknya selain emak, tuh kayak dia dong nurut, baik. Lu bener-bener dinamain metal, bener-bener kurang ajar orang tua. Dia kalau nggak langsung mak, males. Masalah males emang lu kurang ajar, kecil. Lu udah salah langkah deh lu kayak paman lu tuh yang pendek tuh yang bugel. Pak De. Iya. Pak De Sukroto. Iya. Dia pendek juga jelek, mama cuma ganteng. Hidungnya mancung. Matanya kayak bintang kejora. Giginya kayak mutiara. Apa nggak gila-gila perempuan sama dia? Lu kalau jalan di kampung kan dibilang perempuan pada bilang gila-gila sama lu ya? Iya dong. Gila, gila. Temen dia mah ngomong. Yong, kok adiknya cakep ya? Cakep ya? Kayak siapa ya? Kayak Doraemon ini. Botak lu! Dia sih penurut, gini-gini penurut. Gak kayak lo. Nih, ngomong-ngomong, kita bagi ya. Cepet dong, Mang. Tenang aja lu, ah. Lu sama orang tua bawaannya lu. Ngebetak-betak aja kurang ajar lu. Zaman dulu gua gak boleh. Lihat muka aja sama orang tua kagak boleh. Apalagi ngebetak. Mak setan pada nih. Nih buat Yong. Mamat dua. Yong atuh. Kok menghitung warnanya merah dibagi gitu, Mak? Itu juga udah gede anak kecil mah, banyak-banyak amat. Gimana sih kamu? Lu jangan kurang ajar. Nggak seimbang lah, Maya. Yang dihitung merah yang dikasih hijau. Ini udah cukup belum mandi misbar ntar. Yang tadi mana tuh yang merah-merah? Yang ungu. Ungu. Yang gambarnya kayak emak tuh atau ceweknya. Ah, konde. Buta warna lu. Apa emang tuh? Merah. Ungu. Merah. Boleh mak, boleh. Gue yang mutusin di sini. Lu anak kecil, itu udah sedang tuh. Gue kasih 1000. Udah cukup. Lu nonton misbar 500 perak, lu jajan deh tuh es bonbon. Masih enak nggak keluar keringat nih, Mamat yang keluar keringat. Tahu. Tapi otaknya gue kan, bukan lu. Iya, lu kurang ajar lu kayak bapak. Iya, otak nggak keringat nih badan nih. Bapak moyang lu pergi kan ninggalin duit udah bayar, tau nggak? Lu kurang ajar sama gue lu ya. Bapak lu udah ngeselin sama gue, lu lagi mau ngeselin sama gue. Kasih maaf deh, kasih. Lu anak setan, anak orang lu ya. Kasih kasih. Kenapa? Enggak. Nyolongnya bisa, caranya nggak tahu lu ya. Kenapa Hansip? Berhenti lagi sih lu, terus nangis. Terus. Nangis sampai keras sekalian. Apa-apaan nih? Datang-datang dua orang sembarangan. Jangan pakai puloro bego. Udah bego apa? Tunggu dulu. Apaan itu datang marah-marah di rumah orang? Ini rumah kakak saya, kalau saya usir gua nggak ada urusan, tau nggak? Lu nggak usah macem-macem. Lu dari tadi dari jam 3 gue intip. Apa? Mau ngapain? Lagi bagi apa nih? Bagi apa? Apa yang mana? Apa ini tadi? Nih anak lu yang kecil. Saya kan capean, Mak. Kalau saya dikasih begini, terus lu tampar anak lu. Ya bengkel, dia kan urusan bengkel capek, sepeda dibetulin, dia lebih capek. Kasih 1000. Tadi ada orang ngasih banyak 2000. Wah, kenapa? Banyak akal lu segala bengkel. Duit bengkel berapa duit cuman? Ya 5000 perak. Itu gua kasih kan 1000 anak gue emang banyak. Setahu gua dari pagi seorang belum yang nambah. Belagu. Miskin bohong lu ya. Gua hansip. Lu gua kayak mentang-mentang gua gak punya laki-laki, gua lagi pergi lu ngintip-ngintip rumah tangga gua ya dari jam 3 pagi ya. Lu ngintip juga bukan demen lu. Pasif. Kenapa? Pak pasif nih. Pak Hansip jangan pasif. Biar cepat. Gua garot lu. Nih Hansip kurang gimana? Masuk rumah orang assalamualaikum kek, nyeruduk aja. Gua lagi marah masa assalamualaikum. Sekarang gua. Kenapa?